Унӑн Китайпа ытти хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗсене халалланӑ мӗнпур тӗпчевӗ сахалтан та 10 000 страница йышӑнать. Иакинф атте ывӑнма пӗлмен манах. Ҫак ятпа Питӗрте ҫӗршыври тӗп библиотекисенчен пӗринче Никита Печурина халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗ пулӑшнипе хатӗрленӗ сюжетра. Ырӑ кун, хаклӑ тӑвансем! Павӑл туса кӗтсе илетпӗр сире. Питӗрте вырнаҫнӑ Раҫҫей наци библиотекинче чӑвашсем сумлӑ ентешӗ ячӗпе пуҫтарӑнни ахӑртнех ҫак таранччен пулман. Икӗ ӗмӗр ҫурӑ каялла пурӑннӑ, Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчипе палӑрнӑ ӑсчаха халалласа кунта сумлӑ курав йӗркеленӗ. Никита Бичурин тӗпчевӗсем паянхи кун та пӗлтерӗшне ҫухатманнине ҫирӗплетеҫҫӗ Раҫҫей наци библиотекинче ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа Питӗрти чӑвашсен наципе культура автономийӗн сӗнӗвне ырласа йышӑннӑ. Ҫулталӑк ӗҫлӗпӗр ку курава уҫас тесе. Бичурин ҫулӗпе ҫӳрерӗмӗр. Пӗлтӗр кӑҫта пулнӑ Бичурин, хӑш ҫуртра пурӑннӑ, кӑҫта каннӑ, мӗн ӗҫленӗ, ҫавсене пӗлтерӗшне пысӑклатас тесе хамӑр чӑваш ушкӑнӗсенче, чӑваш пӗрлешӗвӗнче питӗ нумай сӳтсе явса каласа кӑтартрӑмӑр. Халӗ, конечно, ҫак пӗтӗмлетсе тӑнӑ ҫав ӗҫсене ҫакӑ куравӗ пулать. Куравӗ пире питӗ вӑл, питӗ кирлӗ япала вӑл, мӗншӗн тесен пирӗн малалла каяс пать Никита Яковлевич Бичуринпа. Чӑваш йӑхӗнчен тухнӑ Никита Бичурин манах пулнӑ хыҫҫӑн вара Иакинф атте тӗн ҫынни пулнине пӑхмасӑр наукӑра тарӑн йӗр хӑварнӑ. Вӑл хӗвел тухӑҫ тӗпчевҫи, вырӑс синологине пуҫарса яраканӗсенчен пӗри, ҫул ҫӳревҫӗ, дипломат. Пирӗн ҫӗршывра китай чӗлхине вӗреннӗ пӗрремӗш ҫын тата китай грамматикине вырӑсла куҫараканӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех Раҫҫейпе Китай ҫӗршывӗсем хушшинче тӗпленнӗ халӑхсен кун-ҫулне те тишкернӗ. Православи тӗнне пӑхӑнманшӑн, ҫав хушӑрах хӗвелтухӑҫ тӗпчевӗсенчи ҫитӗнӗвӗсемшӗн Никита Бичуринӑн нумай хура-шур тӳсме тивнӗ. Ун ҫинчен калаҫнине илтнӗ, мӗнле пулнисене илтсе пӗлнӗ. А халь ӗнтӗ вот, ну, Печорин, ну, пире чӑвашсене пуҫтарнӑ пек пулать вӑл. Никита Бичурин куравне Раҫҫейри наци библиотекинче йӗркелени ахальтен мар. Китайри 14 ҫула пынӑ ҫӳреврен таврӑнсан, Вӑлам мӑнастирӗнчи ссылкӑран хӑтӑлма май килсен вӑл 1828 ҫулта кунта ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Иакинф атте тӑрӑшнипех вулавӑш Китай тата ытти хӗвелтухӑҫ халӑхӗсен кӗнекисемпе пуянланнӑ. Ку курава Раҫҫей наци библиотеки Бичурин ҫак библиотекӑра вӑл малтан публичная библиотека пулнӑ май унта вӑл библиотекарь пулса ӗҫленӗ пулнӑ. 190 ҫул каялла ӑна хисеплӗ библиотекарь ятне панӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак библиотекӑра пӗтӗмӗшле Бичуринӑн пӗтӗмӗшле пур ӗҫӗ те сыхланса юлнӑ тесе, упранса юлнӑ тесе калама пулать. Паянхи Китай ҫыннисем Никита Бичурин ӗҫӗсен пӗлтерӗшне халӗ те пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Санкт-Петербург университечӗн вырӑс кафедрин аспиранчӗ Чен Бэйджу Иакинф атте ҫинчен диссертаци ҫырать. Куравра вӑл Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗнчи ӑсчахсем Никита Бичурина халалласа нумай пулмасть пичетлесе кӑларнӑ кӗнекесене парнелерӗ. Ку кӗнеке Никита Яковлевич Бичурин тата унӑн тӗпчевӗ ятлӑ. Тепри вырӑс синологийӗн хӗвелӗ. Виҫҫӗмӗш кӗнеке Бичурин хатӗрленӗ китай чӗлхин Раҫҫейри пӗрремӗш наука грамматикин вӗрентӗвӗ ҫинчен. Иеромонах ӗҫӗсем пуян еткер пулнине шута илсе вӗсене пӗр ҫӗре пухса уйрӑм кӑларӑмпа пичетлеме сӗнчӗҫ ентешсем. Питӗр чӑвашӗсен пӗрлӗхӗн ваттисен канашӗн ертӳҫи Виталий Золотов Ҫурҫӗр тӗп хулинчи пӗр урама е сквера Никита Бичурин ятне парсан аван пулассине палӑртрӗ. Раҫҫей наци библиотекинчи тата Кӳкеҫ музейӗнчи ӗҫсемпе Питӗрте пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшчен паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Зоя Яковлева.